Wel, yn galwad i addoli heno yw Salm 134. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd, codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr, nefoedd a deiar. Wel, gawn ni ymateb gyda ein hemyn Carol, a gweud y gwir, gynta. Mae'r Carol yma wedi dod yn ystod yr wythnos gan Dr Wyn James, wedi dod o hyd i'r Carol yn ddiweddar, a mae e wedi ychwanegu 2 linell fel citgan bach, fel bod e'n mynd ar y dôn bydd yn gyfarwydd i ni. O rhyfedd yw gweld Duw yn ddyn a dyn yn dduw. Gweld Duw Jehova yma'n llon yn faban bach yn sugno bron.
Wel, ein darlleniad ni heno yw llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid, pennod 4, adnod 13, ac ymlaen i bennod 5, adnod 11. 1 Thessaloniaid 4, 13, ac wedyn ymlaen i bennod 5, adnod 11. Yr ydym am i'ch wybod, frodyr, am y rhai sydd yn huno, rhag i chi fod yn drallodus, fel yr helew sydd heb ddim gobaith. Os ydym yn credu i Iesu farw ac atgyfodi, felly hefyd bydd Duw gydag ef yn dod â rhai a hunodd drwy Iesu. Hyn yr ydym yn ei ddweud wrthych ar air yr arglwydd, ni fyddwn ni y rhai byw a dewir hyd ddyfodiad yr arglwydd yn rhagflaenu dim ar y rhai sydd wedi huno. Oherwydd pan floeddir y gorchymyn, pan fydd yr archangel yn galw ac utgorn Duw yn seinio, bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef, bydd y meirw yng Nghrist yn atgyfodi yn gyntaf, ac yna byddwn ni y rhai byw, a fydd wedi ei gadael yn cael ein cipio i fyny gyda hwy yn y cymylau i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr. Ac felly byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus. Calonogwch eich gilydd felly ar geiriau hyn. Ynglŷn â'r amseroedd a'r prydiau gyfeillion, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch, oherwydd yr ydych yn gwybod yn iawn, mae fel lleidyr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud, dyma dangnefedd a diogelwch, dyna'r pryd y daw dinistyr di-symwth ar ei gwarthaf, fel gwewyr esgor ar wraig feichiog, ac ni fydd dim dianc iddynt. Ond nid ydych wi gyfeillion mewn tywyllwch i'r dydd eich goddiweddyd fel lleidyr, pobl y goleuni, pobl y dydd ydych wi oll. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. Am hynny rhaid i ni beidio â chysgu fel yr helew, ond bod yn effro a sobor. Rhai sydd yn cysgu yn y nos y maent yn cysgu, a rhai sydd yn meddwi yn y nos y maent yn meddwi. Ond gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobor, gan wisgo amdanom ffydd a chariad yn ddwy froneg, a gobaith iachawdwriaeth yn helm, oherwydd nid iddi gofaint y penododd Duw ni, ond i feddu iachawdwriaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn a fi farw drosom, mwyn i ni gael byw gydag ef. Rwy'n bynnag a'n effro a'n cysgu y byddwn. Am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un ei gilydd fel yn wir yr ydych yn gwneud. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi'n at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd i geisio ei wyneb. Diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Diolch arglwydd am gael rhyddid i ymgynnull a rhyddid i addoli yn ein gwlad ar hyn o bryd. Diolch bod gyda ni Dduw bendigedig i'w addoli yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, Iawe. Ac o arglwydd i ni yn awyddus i wneud yn fawr o'r cyfle sydd gyda ni yn yr oedfa newydd yma nawr i nesau ata ti arglwydd, gan weddio y byddi di yn nesau atom ni hefyd. I ni gweddio eto am ras i chaddoli di heno mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. I ni'n gweddio am reality arglwydd yn ein haddoliad ni, wrth i ni dyfoli di ar gan, wrth i ni glywed y air, o arglwydd wrth i ni alw arno ti nawr mewn gweddi, i ni'n gofyn am reality. Byddwn ni yn ein calonau ac yn yr ysbryd arglwydd ac yn ein hysbryd ni
yn ceisio Duw. Ac o arglwydd i ni'n diolch, mae ti yw ein creawdwr, a'n cynhaliwr, a'n gwaredwr, ti yw y gwir Dduw, does dim Duw arall, does dim neb yn cymharu gyda thi, does dim neb yn o'r un uchder, a'r un maint, a'r un cryfder, a'r un gallu a nerth a thi arglwydd. Ti yn unig sydd Dduw a neb arall. Ac yn ni'n diolch arglwydd, mae ti yw Duw ein hachubiaeth ni. Mae ti yw Duw ein iachawdwriaeth ni, bod ein gobaith ni am achubiaeth i gyd yno ti. Y ffaith bod ti wedi trefnu, bod ti wedi cynllunio, bod ti wedi addo, bod ti wedi anfon dy fab, a y ffaith bod e wedi dod, fel byddwn ni'n dathlu dros y Nadolig, y ffaith bod e wedi tyfu wrth gwrs, ac wedi gweinidogaethu, y ffaith bod e wedi byw heb bechod, y ffaith bod e wedi marw dros ein pechodau ni, ac atgyfodi ac esgyn i'r nef, ac anfon yr ysbryd glân, ac y bydd yn dod nôl eto, dyna'n gobaith ni. Yw dy waith di arglwydd, trwy dy fab Iesu Grist. Ac yn ni'n diolch heno eto am yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch am yr hyn i ni wedi ei ganu, am ryfeddod yr ymgnawdoliad. Mae Duw sydd wedi dod mewn cnawd. Duw a ymddangosodd yn y cnawd, mwyn ein hachub ni. Ac ni'n diolch arglwydd. Diolch am y gair neu'r enw Emmanuel, Duw gyda ni. Ac o arglwydd, diolch am waith yr arglwydd Iesu. Diolch am ei lwyddiant arglwydd. Diolch bod wedi llwyddo i fyw heb bechod, a diolch bod wedi talu pris ein dyled ar y groes. Diolch bod wedi atgyfodi a mynd i'r nef yn llwyddiannus iawn, fel pen campwr, ac fel tywysog ein iachawdwriaeth ni. Diolch bod ein achubiaeth ni'n saff o achos llwyddiant Iesu Grist. Ac o arglwydd diolch am iddo anfon yr ysbryd glân ar ddydd y Pentecost mewn nerth mawr, i fod gyda ni, i weithio ynom ni, i weithio arnom ni ac i weithio trwom ni. Ac o arglwydd ni'n gweddio heno am weinidogaeth yr ysbryd glân eto, am ddylanwad yr ysbryd ar yr oedfa o arglwydd, am ei ddylanwad arnom ni, fel bod ni o arglwydd a'n calonnau, a'n meddyliau, yn canolbwyntio arno ti arglwydd, a bod y cyfan yn real, bod y bethau di'n real arglwydd, bod yr ail ddyfodiad yn real i ni, a bod e'n dod yn rhan ganolog o'n bywydau ni arglwydd yn ymarferol, bod ni'n bobl sydd yn barod ac yn disgwyl am ddyfodiad yr arglwydd. Bod ni yn gallu dweud hynny, ond bod yn bywyd ni yn dangos hynny hefyd. Ac o arglwydd i ni yn diolch am y cyfle wrth i ni feddwl am ddyfodiad cyntaf yr arglwydd, i feddwl hefyd am yr ail ddyfodiad, yr hyn i ni yn edrych ymlaen ato fe. Ac o arglwydd i ni gweddio, byddwn ni'n bobl sy'n edrych ymlaen, a bydd e'n rhan ganolog o'n gorfoledd ni fel Cristnogion, sef gobaith y gogoniant. Bydd yn dod i ni, gawn ni'n gogoneddu pan bydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Ac o arglwydd, maddau ni, os i ni ddim yn gorfoleddu yn y gobaith wrth edrych ymlaen. I ni sylweddoli bod ni'n colli mas, ond dyw e ddim yn iawn chwaith, bod ni ddim yn gorfoleddu yng ngobaith y gogoniant. Ac felly arglwydd ni'n gofyn ti'n helpu ni gyda hyn heno, wrth i ni gael ein atgoffa o rai o wirioneddau, plaen, proffwydoliaethau, siwrd fydd yr arglwydd yn dod nôl. Ac ni'n gweddio bydd hyn yn helpu ni arglwydd, ac y bydd e'n rhan o'n gorfoledd ni yn y Nadolig yma. Wrth i ni gofio y dyfodiad cyntaf, dathlu'r dyfodiad cyntaf, ond edrych ymlaen yn eiddgar at yr ail ddyfodiad. Ac felly ni'n gweddio dros waith yr eglwys arglwydd, ni'n gofyn ti'n helpu ni fel glywson ni yn y darlleniad, i galonogi ein gilydd yn y pethau hyn.
Ni'n gweddio bydd hynny'n digwydd heno trwy gyfrwng yr Oedfa. Ac o arglwydd i ni yn gweddio dros waith yr wythnos, pob peth, trefniadau sydd wedi wneud arglwydd yn trefniadau ni yw'r rheini, ac gallu di newid nhw wrth gwrs. Ond ni'n gweddio bydd na gyfle arglwydd i gyhoeddi yr Efengyl yn ystod yr wythnos yma eto, i ganu dy glod, i sôn am y newyddion da o lawenydd mawr yn y fodiad Iesu Grist. Arglwydd i ni yn gweld i raddau beth bynnag i ni'n gweld pa mor dywyll mae ddi ar ein cymdeithas ni, a'r bobl sydd heb wybod am Iesu Grist arglwydd, sydd heb y gobaith yma yn eu bywydau nhw, gymaint o'n cwmpas ni. Nid i'n helpu ni yn nerthu ni arglwydd i gyhoeddi yr Efengyl. Yn glir, fel i ni'n gallu arglwydd, ond gyda garddeliad o'r nef, gyda nerth yr ysbryd glân yn cyd-fynd arglwydd, gyda ni, bob tro. Felly, ni'n gofyn i ti nerthu ni, ni'n diolch am ein gilydd bod ni'n neud hyn fel tîm arglwydd, ac fel corff, gofyn i ti'n nerthu ni. Ni'n gweddio dros y taflenni sydd wedi mynd i'r tai, ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn tynnu sylw ac yn rhoi highlight ar ambell i beth falle, yr adnodau, rhai gwirioneddau, ac y bydd yn real i bobl, y bydd yn dod yn real. O arglwydd, diolch bod y gwynt yn chwythu lle ymuno, ac o arglwydd ni'n gweddio byddwn ni'n gweld ôl hynny eto yn ein plith ni ac yn ein pentre ni arglwydd. Chwith drachefn y gwyntoedd cryfion, ddeffru'r meirw yn y glyn. Arglwydd, ymwela ni eto mewn nerth, gyda dyfodiad nerthol o'r ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni'n cofio am aelodau sydd yn hŷn ac yn fregus, ac yn gweddio dyfendith arnyn nhw dros y cyfnod yma. Mae'n rwydd i fod yn unig o arglwydd ac ni'n gweddio drostyn nhw. Ac yn gweddio bydda nhw'n cael rhywfaint o gynnwrf arglwydd, nid jyst edrych nôl ar y geni, ond edrych mlaen at ddyfodiad Iesu Grist yr ailwaith. A cynnwrf edrych mlaen at fod gyda gef, fel y byddwn ni gyda'r arglwydd yn barhaus. Arglwydd, ni'n gweddio am hyn i'n gilydd o arglwydd. A bydd hwn yn rhan o'n cynnwrf ni fel dy bobl di. Diolch bod gwirioneddau'r Efengyl, nid jyst rhyw gynnwrf i blant yw e, ond mae'n gynnwrf mawr, mae'n obaith mawr, mae'n orfoledd mawr i bobl o bob oedran. Ac i ni eisiau llawenhau yno ti arglwydd a profi hyn unwaith eto. I ni eisiau dybrofi di heno yn ein plith ni arglwydd. Ac o arglwydd ni'n cofio eto am rai sydd yn dioddau arglwydd mewn mannau o erlyd. Ni'n cofio am Wcrain wrth gwrs a Dwyrain Canol lle fydd y casgliad yn mynd ac ni'n gweddio yn diolch bod yr eglwys wedi tyfu yn Wcrain oherwydd y ryfel, bod ti'n gallu troi rhywbeth gwael drwg yn ddaioni, ni'n diolch arglwydd ac yn bendigod enw di ac yn gweddio dyfendith ar eglwysu'r wlad yna ac ar dystiolaeth yr Efengyl ac ni'n gweddio arglwydd am fesur o heddwch hefyd. Rhyn peth yn y Dwyrain Canol gydag Israel a Gaza o arglwydd. Gweddio dros y blant, helpa nhw i fod yn halen ac yn oleuni fel ni, ond yn eu sefyllfa nhw nawr, nertha nhw arglwydd, i gyfeirio at yr arglwydd Iesu, a'r gobaith tragwyddol, sicr, sydd ynddo fe, craig yr oesoedd. Derbyn ni nawr arglwydd gyda diolch. Diolch am ein bara beunyddiol arglwydd. Diolch yn fawr am dy holl drigareddau heddiw i ni. Cysgod, bwyd, dillad, cartre, rhyddid i addoli, diolch arglwydd. Helpa ni beidio cymryd hwn yn ganiataol. Mawr yw ein braint ni. I ni'n ddyledus iawn i ti arglwydd. I ni yn diolch ac i ni'n gofyn i ti faddau ni ein pechodau arglwydd eto heddi. Fel i ni'n maddau i'n dyledwyr. Ac i ni'n gofyn i ti beidio yn harwen i brofedigaeth. Cadw ni rhag yr un drwg, cadw ni rhag pechod. Heddi a fori a'r wythnos sydd o'n blannu.
cadw ni yn Iesu Grist, cadw ni yn y frwydr ysbrydol, cadw ni gyda'r wisg amdano ni arglwydd, yn barod bob amser. O arglwydd nertha ni a cynnal ni a chadw ni fel ein bugail ac fel ein craig, ac ar dy ben bo'r goron. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail garol sydd gyda ni nawr. Engil glân o Fro'r Gogoniant, hedant canant yn gytun. Clywch ei llawen gan uwch Bethlem, heddiw ganwyd ceidwad dyn. Wel, ein testun ni heno yw Hebreaid pennod 9, 27 a 28. A dyma'r geiriau, ac yn gymaint ag y gosodwyd i ddynion ei bod i farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny, felly hefyd bydd Crist, ar ôl cael ei offrymu unwaith i ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ail waith. Nid i ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth i'r rhai sydd yn disgwyl amdano. Wel, mae'r adnodau yma nawr yn clymu, wrth gwrs, dau ddyfodiad Iesu Grist. Ac wrth i ni fod yn yr advent, mae e'n gyfle da i ni i feddwl nid yn unig am ddyfodiad cyntaf yr arglwydd, ond yr ail ddyfodiad. Oherwydd y perygl o hyd i ni golli golwg arno fe, i ni anghofio fe, ac iddo fe fynd mas o'n darlun ni o'r Efengil ac o waith Iesu Grist, y darlun llawn. A mae mor bwysig trwy'r amser i gael y darlun llawn yn dywe.
o'n iachawdwriaeth, o beth mae Duw yn ei wneud. Felly, y tro cyntaf, dath Iesu Grist, mi gafodd e gorff mwyn dioddau yn y corff yna. Dyna rhan fawr, prif bwrpas ei ddyfodiad, oedd bod yn aberth dros bechod. I ni gael ein geni o'r newydd, i ni gael bywyd newydd, o faddeuant a heddwch a Duw, gorfoledd a chwlwm o gariad. Ond fydd e'n dod yr ail waith, a fydd e'n dod yr ail waith i bwrpas arall. Nid i ail adrodd yr un peth. Oedd na ddrama ar y teledu nôl yn y 90au, fi'n credu, The Second Coming. Os oes rhaid o'ch chi'n cofio fe. Rhyw ddrama i drio cyfleu y syniad o ail ddyfodiad. Ond beth oedd e, oedd fel petai Iesu Grist wedi dod eto. Ac ail adrodd yr un math o bethau a ddigwyddodd yn ei ddyfodiad cyntaf. Ond nid dyna beth yw yr ail ddyfodiad o gwbl, wrth gwrs. Bydd e'n dod yr ail waith i gwblhau pethau, i gloi pethau, i gwblhau ein iachawdwriaeth ni, i fynd â ni i'r gogoniant, i fynd â ni i'r nef a'r ddaear newydd. A yn syml, gobeithio, heno, dwi am trial nodi rhai pethau, dim popeth wrth gwrs, rhai pethau mae'r Testament Newydd yn dweud am yr ail ddyfodiad, a falle mae rhai pethau'n cymharu gyda'r dyfodiad cyntaf. Ond yn arbennig i ni gael canolbwyntio, i ni gael paratoi ein hunain, a bod yn rhai sydd yn barod ac sydd yn disgwyl. Fel yna mae'r Cristion yn cael ei ddisgrifio yn y Testament Newydd, rhai sydd yn disgwyl yr arglwydd. Ac i ni'n dymuno felly, mae'n bwysig bod hynny wir amdano ni. Nid yn unig yn ein ymwybyddiaeth yn y pen, bod ni'n deall pethau, ond bod ein bywyd ni'n dangos, bod ni'n ei ddisgwyl hefyd. Wel, y peth cyntaf nawr te, bydd e'n dod gyda'r angylion. Bydd e'n dod gyda'r angylion. Yn y dyfodiad cyntaf, mae'r angylion yn bwysig iawn, ond i nhw. Maen nhw'n ymddangos sawl gwaith yn yr hanes. Falle byddwch chi'n cofio Joseph yn cael breuddwyd a neges yn y freuddwyd gan angel. Ynglŷn â'r plentyn mae Mair yn ei ddisgwyl i beidio â gofni. Beidio â gofni chymryd hi'n wraig. Ac mae'n ei alw fe'n Emmanuel, Duw gyda ni, a Iesu. Yr un fydd yn gwared, yn achub ei bobl oddi wrth ei bechodau. Pwy ddath ar neges? Yr angel. Mair, wrth gwrs, yn cael ymweliad personol gan Gabriel, ac eto yn cyhoeddi hyn iddi hi ymlaen llaw, ac eto yn rhoi yr enw Iesu iddi hi. Wedyn y bugeiliaid, wrth gwrs, neges gan un angel i ddechrau, wedyn yr angylion i gyd yn ymddangos ac yn canu mewn côr, cyhoeddi dyfodiad y ceidwad, a'r newyddion da o lawenydd mawr. Ac i ni'n gweld yr angylion wedyn ni yn ystod gweinidogaeth Iesu Grist. Ar ôl iddo fe gael ei demtio, mae'n cael ei nerthu gan angel yn Getsemane, ar ôl iddo fe chwysu a gweddio ynglŷn â'r cwpan oedd o'i flaen, mae'n cael ei nerthu eto gan angel. Yn yr atgyfodiad, chi'n cofio, pwy symudodd y garreg? Angel, oedd wedi symud ymlaen. Pwy roedd y neges i'r gwragedd i beidio â gofni bod yr arglwydd Iesu yn fyw. Yr angel, wrth gwrs, a neges i fynd i ddweud wrth y disgyblion. Ac wedyn ni, pan mae Iesu Grist yn mynd nôl i'r nef, pan mae'n esgyn i'r nef, pwy sydd yna? Dau angel yn rhoi neges i'r disgyblion. Maen nhw wedi rhoi i ni, wir Galilea, pam i chi'n edrych tua'r nef, Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, bydd e'n dod yr un modd
ac y gwelsoch ef yn mynd. Felly, mae'r angylion yn bwysig yn y geni, y dyfodiad cyntaf, weinidogaeth Iesu Grist, yr atgyfodiad a'r esgyniad. A mi fydden nhw yna, bydd y gweision nefol yma yn bwysig hefyd ac yn rhan o'r ail ddyfodiad hefyd. Gallwn ni ddisgwyl gweld yr angylion. Gallwn ni ddisgwyl eu clywed nhw'n ni'n galw ni. Maen nhw'n rhan o'r darlun. Maen nhw'n rhan o'r pictiwr. Achos, cofiwch chi, maen nhw'n weision nefol, ond maen nhw'n gwasanaethu ni maen nhw. Gwasanaethu plant Duw maen nhw. Hwna'n rhyfeddod ydw e. Ni'n yn gweld nhw fel arfer, a maen nhw'n gwasanaethu plant yr arglwydd, plant y nef. A hefyd felly, yn yr ail ddyfodiad, felly Mathew 25, pan ddaw mab y dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef. Bydd e ddim yn dod i hunan, sylwch, ond bydd e'n dod fel brenin gyda gosgorth, retyn yw mawr, o'r llu nefol. Bydd hwnna'n ran o ogoniant ac ysblander ei ddyfodiad. Bydd e'n dod fel brenin nefol a'r angylion gydag ef, ac wedyn ni yn eistedd, chi'n gweld, ar ei orsedd, ar orsedd ei ogoniant. Ac wedyn mae yna rhywfaint o sôn am waith yr angylion. Yn yr ail ddyfodiad, bydda nhw yn gweithio, yr un nesaf, Mathew 24, bydd yr arglwydd yn anfon ei angylion wrth sain utgorn mawr, a byddant yn cynnill ei etholedigion o'r 4 gwynt, o un eithaf i'r nefoedd hyd at y llall. Dwi'n cymryd y rhai sydd yn fyw ar y pryd ar y ddaear, byddan nhw'n cael eu casglu. Meddyliwch bod angel yn dod i ddweud i'r rhai fydd yn fyw nawr pan fydd Iesu Grist. Mae'n amser i chi ddod, ger bron yr arglwydd. Mae'n dod. Glywson ni bore yma yn y ddameg y 10, mae'n dod. A'r angylion yn dod, y gweision yn dod i ddweud, mae'n dod, come on, chi'n cael eich casglu nawr at yr arglwydd i fod gydag yn barhaus. Y rhai fydd ar y ddaear, ar y pryd wrth gwrs ydy hynny, ond beth am y rhai sydd yn y nef? Bydden nhw'n dod gyda'r arglwydd hefyd. Gadewch i ni weld, a dawn ni at hwnna nes ymlaen. 13 nawr te, gwaith arall yr angylion, bydd mab y dyn yn anfon ei angylion, a byddant yn casglu allan o'i deyrnas, bopeth sy'n peri tramgwydd, a rhai sy'n gwneud anghyfraith. Gwaith arall nawr, yr angylion yn casglu pobl yr arglwydd, yr etholedigion, ond yn casglu ac yn gwahanu oddi wrthyn nhw y rhai sydd wedi bod yn eu plith nhw, ond sydd yn amlwg ger bron Duw yn rhagrythwyr. A mae'r adnod yma'n dod gyda dameg y gwenith a'r efrau. Chi'n cofio? Mae'r gwenith a'r efrau yn tyfu gyda'i gilydd, a mae'r gweision yn gofyn pan maen nhw'n gweld yr efrau'n dechrau dod lan, well i ni dynnu nhw nawr. Na, gadwch nhw fod. Gadwch nhw fod nes amser y cynheuaf. Ac mae hwnna'n dweud wrthon ni bydd eglwys Iesu Grist yn gymysg tan y diwedd. A bryd hynny bydd y gwahanu. A bydd yr angylion yn rhan o'r gwaith o wahanu, casglu'r etholedigion a tynnu mas o'i plith nhw y rhai sydd yn rhagrythwyr, sydd mewn gwirionedd yn dal wrth ei pechod. Felly, fel oedd yr angylion yn rhan o'r dyfodiad cyntaf, bydd yr angylion yn rhan o'r ail ddyfodiad. A gallwn ni ddisgwyl, a byddwn ni'n ei gweld nhw, ac y byddan nhw yn ymwneud â ni, fel pobl yr arglwydd. Yn ail, bydd e'n dod gyda nerth ac ysblander. Bydd e'n dod gyda nerth ac ysblander. Oedd y dyfodiad cyntaf mewn gwendid. Yn eiddil iawn, plentyn bach oedd e.
I ni wedi cael ni heno yn y garol gyntaf yna. A mae'r garol yn gwneud lot o'r paradox yn dywe. Mae fe yw y brenin mawr, a mae mewn cydachau, mae mewn preseb. Mae ar lun a carffed mair, a fe sy'n lliwio y ddeiar a'r nef i gyd. Y cyferbyniad, y paradox rhyfedd yna. Pwy yw'r un sydd yma? Fel ganon ni bore yma, who is he in yonder stall? Ac wedi ei rwymo mewn dillad baban, yn gorwedd yn y preseb. Ei fywyd fel petai yn fregus iawn, mewn perygl, yn syth bron oherwydd Herod, yn gorfod ffoi i'r Aifft. Ac yn ei weinidogaeth, mae'n cadw pethau'n dawel. I ni wedi sylwi, chi'n sylwi, pan mae'n gwella rhywun, pan mae'n iachau rhywun, pan mae'n gwneud rhyw arwydd mawr, pidwch a gweud, y gyfrinach na, y mesaianic secret, y gyfrinach mesaianaidd. Rhag i bobl falle i gam ddeall, a meddwl bod wedi dod fel brenin, i fod yn frenin deiarol, ond doedd e ddim, wrth gwrs. Na, oedd wedi dod i ddioddau. Oedd wedi dod fel gwas dioddefus. Oedd wedi dod fel un byddai'n cael ei erlyd, a'i wrthwynebu, a'i gam ddeall. Fel mae Eseia yn gweud, doedd dim pryd fel y dymunau medd. Oedd e ddim yn edrych wrth i oddef ar y groes. Oedd ddim byd mawreddog amdano fe. Na, oedd e mewn gwarth, wrth gwrs. Oedd e mewn gwarth. Dod yn wan, dod yn eiddil, dod i dioddau mewn gwarth a chywilydd. Dyna fe, dyna ddyfodiad cyntaf yr arglwydd Iesu. Ac wrth gwrs, dyna ddarlun o'n bywyd ni ar y ddeiar. Rhaid i ni byd o disgwyl yn wahanol. Dylen ni fod yn disgwyl byddwn ni'n cael ein cam ddeall. Gallwn ni gael ein gwrthwynebu fel pobl yr arglwydd, wrth gwrs. Does na ddim rhyw fawredd yn y byd i fod i ni nawr. Na, i ni fel corff Crist fel oedd e yn y byd. Ond, mor wahanol bydd yr ail ddyfodiad. Hollol wahanol. Luc 21-27. Ar pryd hwnnw, gwelant fab y dyn yn dyfod mewn cwmwl gyda nerth a gogoniant mawr. Mor wahanol, yn dod mewn nerth, yn dod â gogoniant disglair nefol. Ac wedyn ni, 2 Thessaloniaid 2:8. Ac yna fe ddatguddir yr un di-gyfraith. Na i ddod nôl at hwnna, a bydd yr arglwydd Iesu yn ei laddef ag anadl ei enau ac yn ei ddiddymu trwy ysblander ei ddyfodiad. Pwy yw y dyn anghyfraith? Yr anghrist. Mae Ioan yn gweud bod anghristiau lawer, pobl sydd yn erbyn Iesu Grist. Gallen nhw fod oddi mewn i eglwys Iesu Grist neu tu fas, ond yn gwrthwynebu, anghrist. Rhai sy'n gosod eu hunain i fyny, fel Duw, i gystadlu gyda Duw, i gystadlu gyda Christ. Mae yna rai yn y byd heddi sy'n neud hynny, arweinwyr gwledydd wrth gwrs, anghrist. Ond mae'r Testament Newydd yn dweud, cyn ail ddyfodiad Iesu, cyn iddo fe ddod to, bydd yr un mwyaf, bydd un mawr, yr anghrist. Just cyn yr ail ddyfodiad, bydd e'n arwain brwydr ffyrnig, a mae hwn yn bwysig, i ni'n dod yn nes at amser yr ail ddyfodiad. Pwy a wyr na fydd hyn yn digwydd yn ein dyddiau ni? Dyn ni ddim yn gwybod, wrth gwrs. Lle fydd pethau mynd yn wath cyn i'r arglwydd i ddod. A beth fydd yn digwydd? Bydd yna frwydr ffyrnig, y mwyaf ffyrnig eriod, yn erbyn Duw, yn erbyn pobl Duw, yn erbyn pobl yr arglwydd Iesu Grist. Y dyn anghyfraith, yr anghrist, bydd e'n twyllo llawer gyda grym a rhyfeddodau. Y rhan fwyaf o'r byd yn mynd ar ei ôl fel petai.
heblaw plant yr arglwydd. Ond fydd e methu dygymod, fydd ddim yn gallu gwneud dim byd a Iesu Grist. Pan fydd e'n dod. Fydd e'n dod ac wedyn ni, dim ond gair fydd eisiau. A fydd e'n finished. Ac ysblander ei ddyfodiad. Ac mae hwnna yn golygu diwedd ar bob bechod. Mae hwnna'n golygu diwedd ar Satan wedyn ni. Mae hwnna'n golygu diwedd ar bob gwrthryfel yn erbyn Duw. Mae hwnna'n exciting. I ni'n edrych ymlaen at y dydd fydd yn pechod rhagor. Bydd ddim anghyfiawnder rhagor. Bydd ddim gwrthryfel yn erbyn Duw rhagor. Bydd popeth wedi cael ei roi yn iawn. A fydd yr un drwg a'i lu wedi cael ei taflu i'r tywyllwch eitha. Ac wedyn Ioan 5, rhan o ysblander Iesu Grist yw hwn. Peidiwch a rhyfeddu at hyn, oherwydd mae'r amser yn dod pan fydd pawb yn ei beddau yn clywed ei lais ef ac yn dod allan. Dyma rhan o'i ogoniant a'i ysblander. Mae'n gwneud hyn tair gwaith pan mae ar y ddaear, fel arwydd, wrth gwrs. Mae'n codi Lazarus, mae'n galw Lazarus, mae'n codi mab y weddw o Nain, wrth gwrs, ond yw e. A mae'n codi merch Jairus. Ond marw eto wnaethon nhw. Ond nawr bydd e'n codi pawb o'i beth. Pawb! I ddod ger i fronau ar gyfer dydd y farn. Na chi ei ysblander, ie? Bydd e'n codi pawb. Dysym ots os bydd ei bedd nhw yn nyfnder y môr, neu yn y tir, so dda nhw wedi hen bydru neu beth bynnag. Sym ots, bydd pawb yn cael ei codi trwy ei ysblander ef, i ymddangos ger ei fron ef. Ac wedyn fydd e'n dod 22 i farnu, wrth gwrs. Dyma fe y barnwr. Bydd e'n dod i farnu y byw a'r meirw. Nid yw'r tad yn barnu neb, ond mae wedi rhoi pob hawl i farnu i'r mab. Os na anghyfiawnder yn digwydd yn y byd? Os. Does dim cyfiawnder perffaith, wrth gwrs, gyda dyn. Mae'n amhosibl. Lot fawr o anghyfiawnder. Ond mae yna un dydd barn yn dod, a fydd y barnwr yn berffaith. A fydd popeth yn cael ei weithredu yn gyfiawn. Popeth. Fydd neb yn cael cam. Fydd neb yn cael cam gan y barnwr yma. Fydd pawb yn cael yn ôl ei perthynas ag sy'n chwilio ei meddyliau a'n calonnau ni. Ac wedyn ni datguddiad, wele mae'n dyfod gyda'r cymylau, eto'r ysblander, bydd pob llygad yn ei weld, a rhai ei trywanodd, a bydd holl lwythau'r ddaear yn galaru o blegidef, boed felly, amen. Bydd e'n effeithio pawb, bydd pawb yn ei weld e. Nid rhai, nid un cyfnod o hanes yn ei ddyddiau fe fel y dyfodiad cyntaf. Na, bydd pawb yn ei weld e. Bydd e'n effeithio pawb. Bydd e'n berthnasol i bawb. Mae'r gwirionedd, yr ail ddyfodiad, fel gwirionedd yr efengyl, mae'n berthnasol i bawb. Pawb. Mae gwirionedd dydd y farn yn berthnasol i bawb. Fydd pawb yna. Pawb yn ymddangos. Bydd pawb yn ei weld e. Bydd pawb yn dod ger i fronna. Ac yn drydydd, fydd e'n dod yn bersonol. Fydd e'n dod mewn person. Unwaith eto. Y tro cyntaf, fe ddath e mewn corff dynol o groth y wirydd, o groth mair, wrth gwrs. Fel yna ddath e y tro cyntaf, oedd e'n blino, oedd e'n teimlo, pôn, wrth gwrs. Oedd e'n wylo, oedd angen bwyd, a diod arno fe, ac yn y blaen. Ond tro nesaf, bydd e'n dod mewn corff gogoneddus, nefol, ac yn dod yn uniongyrchol o'r nefoedd. Yn dod yn uniongyrchol o'r nefoedd. Actau 3:21. Ac yr anfona ef y Meseia, dyma'r ail ddyfodiad nawr, a benodwyd i chwi, sef Iesu,
Yr hwn y mae'n rhaid i'r nef ei dderbyn, hyd amseroedd adferiad pob peth a lefarodd Duw. A'r darlun ydy bod y nefoedd yn ei ddal am y tro, ac wedyn bydd y nefoedd yn ei ollwng e. Bydd yn dod o'r nefoedd. Ac yn dod ar gyfer adferiad pob peth i gyflawni popeth mae'r proffwydi wedi dweud. Ond adferiad popeth, pan fydd e'n dod yr ail waith, fydd popeth yn cael ei adnewyddu. So, ni nôl am eiliad, diolch yn fawr Geraint. Restoring, chi'n gweld yn Saesneg? The time for restoring all things. Pan fydd e'n dod yn bersonol yr ail waith i adfer, bydd e'n dod mewn ar greadigaeth newydd, gogoneddus, nef newydd a deiar newydd. Full restoration. Full restoration. I ni, ei blant, ei bobl, a'r greadigaeth. Ac yn wahanol i baradwys adda, chaiff hwn byth i sbwylo to. Geiff e byth i sbwylo to, bydd e'n aros am byth. Filipiau 3:21, bydd ef yn gwedd newid. Wrth iddo fe ddod yn bersonol a corff nefol, bydd e'n gwedd newid yn corff iselwael ni. Ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef, trwy'r nerth sydd yn ei alluogi ddwy'n pob peth dan ei awdurdod. Felly bydd e'n dod i roi corff gogoneddus i ni. Corff heb sgil effeithiau pechod. Na chi hyfryd, nid corff sydd yn gyfrwng i bechod fel mae'n corff ni nawr. Mae'n tafod ni yn gallu bod yn gyfrwng i bechod. Mae'n meddwl ni'n gallu bod yn gyfrwng i bechod. Mae'n dwylen ni'n gallu bod yn gyfrwng. Mae'n trad ni'n gallu mynd â ni i lefydd na ddylen ni ddim mynd. Ond dim y corff newydd. Bydd e ddim yn gyfrwng pechod, bydd e'n gorff gogoneddus. Byddwn ni wedi cael ei newid a'n gwedd newid gan gynnwys y corff, a dim sgil effeithiau wedyn ni, wrth gwrs. Dim blinder, dim marwolaeth, dim poen, dim galar, dim dagrau. Bydd Duw yn sychu y dagrau i gyd oddi wrth ein llyged ni. 1 Thessaloniaid 4 nesaf, bydd e'n dod yn bersonol gyda'i bobl. I ni wedi sôn rhywbeth am yr yngylion yn galw y rhai sydd ar y ddeiar, yr etholedigion, beth am y rhai sydd wedi marw te. Ac oedd hwn yn rhan o'n darlleniad ni, os ydym yn credu i Iesu farw ac atgyfodi, felly hefyd bydd Duw gydag ef yn dod â rhai a hunodd drwy Iesu. Bydd e'n dod nôl gyda'r yngylion a gyda'r saint. Gyda'r saint fydd yn y nef, yn ei hysbryd wrth gwrs. I ni'n credu ar ôl marw bod y Cristion yn mynd at yr arglwydd, yn yr ysbryd, i fod gydag e ym Mharadwys. Mae hwnna'n hyfryd iawn. A fydden nhw'n dod nôl gydag e. Ond yw hwnna'n ddarlun, bydd e'n dod yn bersonol gyda'r yngylion a gyda'i bobl. Bydden nhw'n dod gyda fe hefyd. Ac yn cael ei newid, gwedd newid, corff gogoneddus, nefol newydd. Ac yn ola, bydd e'n dod yn sydyn. Bydd e'n dod yn bersonol, ond yn sydyn. A mae hwnna yn rhan o ddysgeidiaeth y Testament Newydd reit ar draws. Bydd yna rhywbeth sydyn amdano fe, a mae'n cael ei ddisgrifio fel lleidir ac yn y blaen, 2 Pedr 3:10, fe ddaw dydd yr arglwydd fel lleidir. Ar dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a thrwst, yr elfennau yn ymddatod gan res, a'r ddeiar a phopeth sydd ynddi yn peidio â bod, ac wedyn bydd yna nefoedd newydd a deiar newydd. Ond bydd e'n dod, sylwch, fel lleidir. Ond dyw e ddim i fod fel lleidir i ni, wrth gwrs. Fel glywson ni yn y darlleniad heno, i ni'n blant y dydd. Dim plant y nos i ni gael ein dyla mas, i ni'n blant y dydd. Ac i ni fod yn sobor ac yn effro. I ni fod yn barod ar gyfer ei ddyfodiad e. Yn disgwyl, yn byw gan ddisgwyl gydag un llygad ar
ei ddyfodiad gydag un llygad ar y gogoniant o hyd. I ni wedi profi gras Duw yn ein galw ni, a mi fydd yn ein gogoneddu ni. Dyna'r pictiwr llawn, mae'n bwysig iawn, o hyd y darlun llawn. Wel, dau beth nawr te, yn gyflym iawn, sut mae hwn yn ein effeithio ni nawr te? Rhai pethau, dim popeth, cwpl o bethau, Colosiau 3 ac adnod 3, oherwydd buwch farw ac y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. I ni wedi marw nawr i'r hen ffordd o fyw. I ni wedi marw i'r person oedden ni o'r blaen, heb Grist, cyn Iesu Grist, ac i ni nawr yn fyw iddo fe. Ond mae hynny'n golygu bod ein bywyd ni'n guddiedig. Bywyd ysbrydol yw e, perthynas ysbrydol. Mae yna ffrwyth i fod, ond yn y bôn mae'n rhywbeth cuddiedig. Ac wedyn yn adnod 4, edrychwch beth mae'n dweud, pan amlygu'r Crist eich bywyd chi, fe gewch chithau eich amlygu gydag e, mewn gogoniant. Felly pan bydd e'n dod yn amlwg, pryd hynny bydd ei blant yn cael ei dangos yn amlwg hefyd. Byddan nhw'n cael eu cydnabod yn gyhoeddus. Mae'r apostol Paul yn galw fe y mabwysiad cyhoeddus ar y diwedd. Felly ar hyn o bryd, mae yna rhywbeth cuddiedig wrth gwrs. Ac mae bywyd y Cristion a mae pethau, y bywyd Cristnogol, dyn nhw ddim fel pethau'r byd, dyn nhw ddim ar y wyneb. Maen nhw'n bethau ysbrydol. Maen nhw'n bethau mewnol. Ein ffydd ni, ein gobaith ni, mae'n dangos, mae yna ffrwyth i ddod, ond yn y bôn mae'n rhywbeth mewnol, ysbrydol yw e. Ond bryd hynny fydd popeth yn dod i'r amlwg. Pwy yw e yn ei ogoniant, a pwy yw ei bobl e? Byddan nhw'n dod i amlygrwydd, yn cael ei dangos felly, yn gyhoeddus, y mabwysiad cyhoeddus. A bydd y gwan yn dod yn gryf. Eich gewch chi eich amlygu gydag ef mewn gogoniant. Mewn gogoniant, cofiwch, wedi ein perfeithio, wedi'n gogoneddu, wedi gorffen gwaith iachawdwriaeth arno ni, ar ein gorau, ar ddelw Iesu Grist, yn debyg iddo fe. A Hebreaid 9, y testun nesaf, felly hefyd bydd Crist ar ôl cael ei offrymu unwaith, i ddwyn pechodau llawer yn ymddangos yr ail waith, nid i ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth. Dyna ddiwedd a cloi ein iachawdwriaeth ni. Mae yna bethau ni wedi profi nawr, yn barod fel plant Duw, ond mae yna lot o bethau i ni'n dweud dim eto. Dim eto. Mae yna lawer o bethau ni'n edrych ymlaen atyn nhw. Dyw'n iachawdwriaeth ni ddim wedi gorffen to, mae'n mynd ymlaen. Ac mae'n dod ymlaen, ond dwi'n wedi gorffen, mae'r diwedd i ddod pan fydd yr arglwydd yn dod yr ail waith. A mae hwnna'n bwysig i ni o'n diwedd. Sneb wedi cyrraedd nawr. Dim eto yw i gyda ni, nawr. Ac felly, gadewch i ni fod yn ostyngedig iawn. Gadewch i ni fod yn amyneddgar. Ar y ffordd i ni, bob un ohono ni, cyrchu at y nod i ni nawr. Ac wedyn ni, mae'r gogoneddu i ddod ar iachawdwriaeth lawn. Ac felly, sio dylen ni ymateb heno, wrth i ni feddwl. Wrth gwrs, mae'n dymor i ni meddwl am y dyfodiad cyntaf, ond gadewch i ni gael y pictiwr llawn. Ac sio dylen ni ymateb wrth feddwl am yr ail ddyfodiad. Wel, y peth cyntaf yw credu'r ysgrythurau. I ni wedi enwi lot o ysgrythurau, ni wedi darllen lot o ysgrythurau heno, a lot ohonyn nhw'n proffwydoliaethau. Sôn ymlaen maen nhw am yr ail ddyfodiad. Wel, mae pobl sy'n disgwyl yn credu y proffwydoliaethau. Bod ni'n credu nhw, bod nhw'n bwysig i ni. A bod ni'n byw yn eu cwmni nhw.
Achos ein dyfodol ni yw hwn nawr. Ein pen draw ni yw hwn. Mae'n bwysig. Dylen nhw fod ar flaen yn bysedd ni, a gweud y gwir. Fel yr efengil i gyd, wrth gwrs. Gymaint y gallwn ni. Ac wedyn ni, dylen ni fod yn gorfoleddu yng ngobaith y gogoniant. Mae'n thema trwy y Testament Newydd. Beth yw canlyniad dod yn iawn gyda Duw? Beth yw canlyniad adnabod Duw yn Iesu Grist? Gorfoledd. Ie, heddwch gyda Duw, gorfoledd. Ni wedi bod yn edrych ar Rhufeiniaid pennod 5. Gorfoleddu yng ngobaith y gogoniant. Odi yn thrill i ni i feddwl am hyn? Odi yn rhan o'n gorfoledd ni? Bod ein llygad ni, ydy mae fan hyn, wrth gwrs bod e fan hyn, ond fanna hefyd. Bod y darlun i gyd yn ni. Bod y persbectif llawn dyn ni. Mae'n rhan o'r foledd y Cristion yn y Testament Newydd. Ac i ni'n colli mas, os nag yw e'n rhan o'n pictiwr ni, a rhan o'n gorfoledd ni hefyd. Be sydd i ddod? Meddyliwch am y plant nawr sy'n edrych mlaen at y Nadolig. Maen nhw mor excited. Maen nhw mor gynhyrfus. Ar be sydd i ddod? Maen nhw'n edrych mlaen. Maen nhw ffili aros. Wel, i ryw raddau, dyle hwnna fod yn wir amdano ni. Mae'n ddyfodol gobeithio. Mae'r gorau i ddod. Ac i ni'n edrych mlaen yn gynhyrfus tuag ato fe. Neu ni'n colli mas yn ofnadw. Ac i ni'n colli persbectif. Ac wedyn ni ymroi i geisio Duw o ddifri wrth gwrs. Ceisio Iesu Grist bob dydd. Ymroi i'r frwydr ysbrydol. Mae'n gallu bod yn ffyrnig ar adegau, cofiwch, os ych chi'n serious am geisio Iesu Grist, bydd gwrthwynebiad. Chi'n ffindo hwnna? Os ych chi yn mynd i weddio mwy, os ych chi'n mynd i geisio Duw, fi ffindiwch chi bod yr un drwg yn mynd i stopo chi. Mae'n mynd i fynd yn eich erbyn chi. Pan ych chi o ddifri yn ceisio Duw. Ond, wrth fod yn y frwydr ysbrydol, mae'r hiraeth am y gogoniant yn dod yn fwy. Pan ych chi'n ganol y frwydr, a chi'n gwybod bod chi'n wan, a chi'n cael help gan yr arglwydd, o chi'n edrych ymlaen at y dydd bydd y frwydr i gorffen. Chi'n edrych ymlaen ar persbectif gyda chi. Wrth gwrs, bydd yna dreialon. Wrth gwrs, bydd yna anawsterau. Ond mae rheina hefyd yn creu hiraeth arno ni. Os mae'r darlun yn llawn dyn ni, bydd ein treialon yn codi hiraeth arno ni. Cyn hir, bydd hwn di gorffen. Cyn hir, byddai'n rhydd o hyn i gyd. Byddai gyda'r arglwydd. Byddai di gorffen i waith ynof yn y man. Ac wrth geisio'r arglwydd o ddifri, byddwn ni'n cael profiadau melys ohono fe. Nawr, yn achlysurol, o bryd i'w gilydd, i ni'n cael profiadau melys o'r arglwydd. Ei ras, ei gariad, fel petai'n gafel amdano ni, gair yn dod yn ei bryd, arweiniad yn dod i ni'n profi. A mwyaf chi'n cael o hynny, mwyaf chi moyn. Mwyaf y caffoch, mwyaf y ceisiwch. Chi moyn mwy, chi'n hiraethu am ragor. A byddwn ni'n bobl sy'n disgwyl ragor o fod gyda ge. Disgwyl mwy o brofi yr arglwydd Iesu yn ein bywydau ni. Y peth gweitha gallwn ni wneud yw bod yn esmwyth yn y byd, yn esmwyth yn Seion, bod dim ffocws clir ar dragwyddoldeb gyda ni, bod ni a blinkers ar gyfer y byd yma yn unig. Falle bydd ddim brwydrau ffyrnig, falle byddwn ni yn fwy cysglyd yn ysbrydol a llai o dreialon. Ond bydd llai o brofiadau melys o'r arglwydd a llai o ddisgwyl amdano fe. Allai ddim ond dweud yn siarad yn hunan a chi, ceisio'r arglwydd, glynu wrtho fe, ceisio fe o ddifri,
gymaint y gallwn ni gyda'n gilydd, a bydd e'n dod â'r hiraeth a'r disgwyliad am ragor, ac am fod gyda fe. Am hynny, byddwch barod. Gadewch i ni wneud yn siŵr bod ni'n cadw'r darlun llawna posib o'r Efengyl, o'r arglwydd Iesu, ei eni, ei farw, ei atgyfodi, ei esgyniad, a'i ail ddyfodiad, a rhoi yn bywyd ni, wrth gwrs, a'n taith ni fel Cristnogion yn yr un pictiwr. Yna gallwn ni weid gyda'n gwefusau a'n bywydau, tyred arglwydd. Maranatha, tyred arglwydd Iesu. Amen. Wel, mae hwnna'n dod â ni at garol ola o tyred i Emmanuel a datod rwymau Israel, sydd yma'n alltid unig trist hyd ddydd datguddiad Iesu Grist. Yr ail ddyfodiad nawr i ni.
diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am yr ysgrythyr sy'n rhoi y pictiwr llawn i ni. O Genesis i datguddiad, o'r creu i'r diwedd a'r greadigaeth newydd sbon, y nef newydd a'r ddeiar newydd. Diolch Arglwydd bod ni'n rhan o'r gwaith newydd yna a'r greadigaeth newydd. Diolch am yn atgoffa ni o'r pictiwr llawn, neu di'n helpu ni Arglwydd i gario'r pictiwr llawn gyda ni bob dydd o ran pwy ydyn ni a beth sydd o'n blaen ni a beth sydd i ddod. A deall ein bywyd ni nawr yng ngoleuni'r darlun llawn, yng ngoleuni tragwyddoldeb. Helpa ni Arglwydd i dy geisio di, yn gyntaf i geisio teyrnas ddew Arglwydd. Fel bod yr hiraeth yna yn dod yn ddyfnach, a'r awydd yn ddyfnach i gael dy weld di a cael bod gyda thi. Ac i ni'n gweddio bydd yn ffordd ni o fyw yn dangos bod ni'n disgwyl dy ddyfodiad di, bod ni'n byw fel plant y dydd ac nid plant y nos. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.